canlyniad siomedig yn ei hynny Huw. Os ydych chi'n gyda chdi wrth y lliw? Oed ta, dwi'n meddwl bechgyn yn gwych ar y cyntaf ebyn y gwynt ar glaw yma. Ond ail hanner yn ei ddim digon da. Stopio pasio bel ail hanner. A Bala yn cymryd rhan o hwnna lawr y canol o'n ni. So, rhywbeth i gweithio ar. Be oedd y plan cyn y gem Huw? Yla, ni newid y siap, ni newid i Diamond i chwarae yn ebyn y gwynt a cadw pethau'n dyn. Gwyn ni 4 chwarae'r yn canol cae sy'n wedi pasio bel. Ac yn ei gwybod ti a dal Bala ar y breic. Ac dyna sydd yn ei gael y gol. Ac yn ei cosi nhw problem hanner cyntaf. Ail hanner ni jyst stopio pasio bel. Y gwynt tu ôl ni jyst yn mynd yn hir efo'r bel. Yn lle pasio i gwmpas trwy canol. Ond clywed bach i Bala. Nhw dal ati ac dod ni i'r tywydd ar glaw o bob peth yn swtio nhw well na be ni. Ac sydd wedi'n teimlo fod yn y lliwiau iawn ar yr ofal? Ia, wych. Mae'r cefnogwyr yn briliant. Dwi jyst yn anffodus ni ar bennill heddiw. Ond nhw dal yn gwych ar ôl gêm, yn clapio ar bechgyn ac yn gweiddi. Hwna'n bwysig, hwna'n mynd i bod yn bwysig iawn tan y diwedd o flwyddyn yma. Dwi'n gwneud o blaen ac dyn ni siarad a trafod efo'r bechgyn rwan yn y dressing room yna rwan. Ond rhaid nhw dal ati, gan un o ddau pobl o fe anef rwan ac gobeithio bod un o ddau gael cyfle arall. Ond gael yn iawn i'r ddau gêm ola yma ac eisiau gael dipyn bach o momentum yn y games nesaf. A jyst i ffwrdd o'r gêm, sut wsos ti wedi gael wsos gyntaf efo'r clwb chi? Doedd yn wych, a ni cwarfod nos Fercher ac maen nhw wedi bod yn briliant. Lot o bobl yn siarad Cymraeg, so hwnna'n gwell i fi. Ond ie, oedden nhw siarp yn y sesiwn ac gen i edrych ar hwn yn ôl rwan a gobeithio symud ymlaen rwan. A ti'n hapus o beth ti wedi gweld a ti'n hapus efo sut mae pethau'n mynd hyd at hyn? Do, hanner cyntaf superb, y bechgyn yn ffantastig. Ail hanner dipyn bach yn siomedig, ond rhywbeth i gweithio efo hefyd, hwnna ydy'r peth bwysig, ond gymryd chwarae wy'r dda yma, a jyst creu gael y bel lawr a chwarae dipyn bach mwy. Ac yn ola, beth ti'n disgwyl o gêm wsos nesaf? Gêm gwahanol dipyn bach, wel, ddim gwahanol i hwnna, bydd ceic am rhywsyd o'n ddandi yna heddiw. Ond fel ti'n dweud, ni wedi newid y siap yma, so rhywbeth i Andy meddwl amdano, felly gen i chwarae gêm efo a newid eto iddo. Gret. Diolch i gyd. Diolch. Diolch ti.